Ulumi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun pada hak Allah Ta'ala itu kah, Allah Subhanahu wa Ta'ala itulah. Di mana? Adapun pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang sifat hayat nang kita bicarakan. Sifat Tuhan nang bernama hayat, hidup artinya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi hayat tu salam kada ada takluknya. Takluk tu gawian, gawi ngapa ada hidup nitu. Cuma syarat mun kita aja tu aja, syarat mendangar, melihat, bapander, basuara, bakalam nih. Mengetahui urang hidup kalo nang ada ngitu, mun mati kada mendengar, kada melihat. Nah, itu jua maksudnya, nah, supaya cepat paham. Jadi sebagai syarat sifat nang lainnya aja, mengaran sifat hayat tadi, mun megawi kadada, kalau kudrat iradat kemana takluknya semalam, segala yang mumkinat, artinya yang harus-harus diciptakan Tuhan. Nah, atau apa, maadakan, maniadakan, itu sifat kudrat iradat. Kalau sama basar, kemana takluknya, segala nang maujudat, artinya segala yang ada, didengar, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau anu pang pulang, ilmu dan kalam itu mengetahui nang mustahil, nang harus, nang wajib, sidin mengetahui dan memfirmankan. Jadi kita mun belajar tauhid, bapander itu sesuai lawan tauhid, nyambat Allah Ta'ala nih, akhlak, atau nyambat Rasulullah. Ini Allah ada berkata, itu berkata itu orang kita berfirman, nyambat pintar minta di TV nih, Allah ada mengatakan. Nah, itu ulun aturnya nang guru hormat ada mengatakan. Itu gin mun murid kada bagus nyambat gitu. Ya Allah. Nah. Rasulullah ada bersabda, jangan berkata jua. Itu kata-kata akhlak. Nah, akhlak nang itu. Makanya bahnya Rasul disambungi dengan sallallahu alaihi wasallam. Karena akhlak aja. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, kalau bila sahabat aja lalu radhiyallahu an. Nah, itu sambungannya. Jadi beda pada orang lain. Akhlak cara pandir itulah. Nah, itu termasuk artinya membesarkan sidin. Sesuaikan. Jadi jangan nyambat Tuhan itu berkata, nang bagusnya berfirman. Mun Rasul ya bersabda, mun kita aja berkata lah. Jangan pulang mulut tulut. Kawalan bapander inya dangarkan inya bafirman. Nah, salah pulang. Jadi nang bujur tu nang seadanya aja, atau dangarkan inya basabda jar. Ini apa adanya aja sih meh. Pander jangan berkhutbah jar. Dia ada kala jangan khutbah unda jar. Urang khutbah tu hari Jumat rajin. Urang bapander mulia banar nyampaikan jangan padakan khutbah itu. Ia membesar-besarkan salah limpat sama lawan maambung aja. Nah, jadi kita maambung urang tu mana berdosa. Walaupun inya himung, lalu menyuruh inya takabur kalau tuh. Menghina orang berdosa, ngapa aja nah, apa adanya aja nang bagus, sesuaiakan lawan keadaan. Kita menghina orang, lah itu dosa. Jadi jangan ada menjelek-jelekan orang, gitu ta. Dan maambung itu inya kada sarik karena inya dasar memang sifatnya katuju dipuji. Tapi itu nyuruhnya sombong, dosa jua kita. Nah, dan diambung-ambung ya ada di neh. Urang ni ambungan. Tatai makanan tu nah arwahan. Sidin kada kan makan daging ya, sidin darah tinggi. Ya kalau jar. Pada panang, nyaman di panang. Iih jar. Padahal sidin makan daging aja katidahan, kasihan sidin, ditahani sidin makan daging. Tahu aja sudah urang nang kaya itu. Sasalah, san ulun ni jar anunya, ha, lalu dua piring. Itu nang mau katuju mulut-tulut nih, jangan mulut-tulut tuh, jangan nang limpat bagaya, boleh aja. Ada aja gaya-gaya sedikit, cuma jangan limpat nang itu. Sudah nyata aja orang ambungan, tahu jangan diambung-ambung gitu dah. Nah, jadi kita Allah Ta'ala itu sesuai lawan sidin, makam sidin tinggi pada yang lain, dia ada berfirman. Kalau Rasul itu bersabda, kalau kita, kita aja yang berkata. Nah, Itu apa, mensesuaikan. Jadi tadi sifat hayat Allah tadi lah itu mun tugasnya kadada, artinya takluknya cuma sebagai syarat bagi nang lainnya ada di zat Allah. Mun sidin hayat, hidup, mun sidin kada hidup, kada mungkin ada nang lainnya. Pada kita aja sudah kada mungkin mendangar orang mati, kada terima orang. Nah, jadi Allah ya hayat, cuma hayatnya Tuhan, hidupnya Tuhan kada seperti kita. Kita semalam hidupnya ada ruh, ada darah, ada napas tu sekurangnya, Pak Ji, ya. Napas tu hinak. Tuhan kada behinak dan kada beruh dan kada bedarah. Darah kita ni banyak, Pak Ji, ya. Saliter labih kok sikung kita ni. Tapi begitu mati hilang, ha, ke mana? Kuasaan Allah ya, kita kembalikan tu aja. Aja ayam tu hanyar nah kakulupuk nah hidup. Sebab itu kita lalai menyembelih mati, nya ada lagi darahnya. Ke mana hilangnya? Apa kena hidup itu sembelih? Mun ayam parak aja, mun setengah cangkir keluar darahnya. Ada setengah cangkir. Nah, inilah hidup kita pakai darah, Tuhan kada. Nah, jadi jangan sama, dan kita ada pemulaannya hidup, ada akhirnya, Pak Ji. Ini parak sudah kita akhirnya, Pak Ji. Tapi ulun badudi ja pang kawa. Betul. Berdoa kalau kita minta badudi-dudi itu, tapi kita tadi ya panjang umur, sehat badan, murah rezeki yang halal, kuat iman dan takwa. Nah, mun kuat iman dan takwa, biar terdapat dajjal, anu aja madia, insya Allah kawa aja bertahan. Dajjal tu nusia jua, jua yang ngaku Tuhan, nah, emang kada tahu di Tuhan. Jangan karena nangapa-napa kita nuakan dibarinya duit macam-macam, maka kita kena itu waktu itu kita lapar. Anu mantuk anu, dukhan. Dukhan itu di suratul Dukhan jua, di ajusan 25 di neh, suratul Dukhan. Dukhan tu ya kukus, saduniaan bakukus, kadep kena. 40 hari 40 malam, atau malam dan siang. Dan itu panas. Jadi semua besi itu karena panas lengket inya menyatu satu sama lain, Pak Ji. Jadi kada nemu jalannya lagi semuanyaan, dan jalannya laptop kan apa aja. Jadi duit yang tapi banyak nyimpan di bank, kena ada ambil lagi laptopnya rusakan, banknya tutup, rumah sakit tutup. Ada lagi orang wahini pakai laptop begawi online semuanya. Ada pakai online-onlinean lagi, ada ambil lagi duit yang banyak di bank itu cuma dia. Nah, jadi tabung di rumah aja, muka tukaran ke amas aja, ya banyak-banyak. Lalu mbah sudah pasca kita aja kita tuntung masalah dukhan itu apa dia. Nah, mun orang beriman, dina orang beriman, insya Allah utuh aja, artinya bertahan aja sehatnya kita kayak ini jua nah. Nang kada beiman, ya ada jal kada beiman, ya din rontok ini nah, dahinya ini nah, daging duitnya ke sini. Jadi matanya hendak gugur. Nah, baguslah keriputan semuanya muhanya. Ngaku Tuhan, misalnya gitu. Nang mana orang kada beimannya, ya mirip-mirip itu juga berataan. Nang hidup. Atau orang Islam, coba gawe ini nyarik, nyarik lawan Tuhan. Sumbahyang kada, Pak Ji, ya. Puasa kada, apalagi rajin ke pembatuan, jenit makan, badum umpat. Nah, nya tiga ngitu cirinya cagar duhan lah, bilanya sudah banyak babinian jadi biduan dan orang Islam katuju jualan lawan musik-musik, sudah katujuan kalau orang ini. Nah, banyak nang nginum mabuk-mabukan tadi, Pak Ji. Parak tu sudah. Nah, jadi ulun rasa gitu, sudah lengkap tanda-tanda gitu. Kita siap-siap bah. Nah, banyak jua bacaan, apalagi nah malam ini malam 1 Rajab. Nah, perajin amalan kita diingatakan nah, Subhanallahil hayyil qayyum 100 kali kalau sehari lah. Hingga tanggal 1, tanggal sampai 10. Udah kala tanggal 11 sampai tanggal 20 nggak boleh pulang. Subhanallahil ahadis samad kah? Tanggal 21 sampai 30, Subhanallahir Rauf rasanya. Setahun sekali jua malakan nang itu, jadi rasa-rasanya jua anu kira periksa bahasa di bukunya. Begitu Qul huwallahu ahad 11 kali saban hari, itu masuk surga insyaallah aja dibawa malaikat. Mengamalkan Qul huwallah saban bisukan nih atau barang aja sehari 11 kali. Barang aja mandak di manakah? Nah, masuk surga dibawa malaikat. Ndak amalan-amalan. Orang amalan tadi insyaallah bertahan. Biar duhan tadi lah. Limbah itu Mun kawa sehari barang puasa, puasa Rajab ngarannya, ya, barang aja harinya. Nah, itulah Jumat terakhir aja nah, jua dibaca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah 35 kali rahatan hatib di atas mimbar, ya. Biar kita di rumah membaca, nang bebinian tau di rumah. Nah, cuma kawa aja mengira-ngira, apalagi ada radio dangarakan atau ada di rumah pakai masjid. Nah, itu amal Rajab ngarannya. Rajab ini kan bulan nang maksud bulan hurum, kemuliaan bulan Rajab. Nabi dimirakan di bulan Rajab, tanggal 27 Rajab. Mun aku gerang rajin cuma ada puasa karena aku orang Majar, aku mari maambil hari perai 27 Rajab perai kalau rajin. Apa hari 27 Rajab rajin puasa. Mun ada orang manyaru pangantenan ada 27, maaf aja aku kada datang. Nah, aku handak puasa ngitu, ngitu jua nang kawa sehari dalam sebulanan bulan Rajab. Nah, itu amalan kita bulan Rajab lah. Nah, mudah-mudahan dengan banyak amalan-amalan tadi, biar Tuhan ada kita batahan aja. Aku ngira kita-kita nang hadirnya tetamu ni, apalagi nang anum, kaya Jam Adi, lawan Dajjal ni kada dapat, lawan Imam Mahdi terdapat, lawan Nabi Isa terdapat, insyaallah. Mun umur kaya itu, kaya umur Galib, mun aku ngini, bisa aja kada dapat sempat. Nah, karena sudah ujung banar aku ni lah. Nah. Matahari si mai. Ini beruntutan aja tuh bakal beruntutan aja. Matahari timbul sebelah barat. Ya'juj Ma'juj keluar zaman Imam Mahdi lawan Nabi Isa turun jua sudah ada Ya'juj Ma'juj itu banyak banar. Cuma betabat apa, Sultan Zulkarnain menabatnya di sebelah utara dunia, digaibkan Tuhan pulang. Jadi kita dan dapatnya sama lawan Dajjal tu sudah ada berantai di gulu rantainya, lawan di batis, lawan tangan, di lantai gini nah, berabahan inya. Lantainya keramik. Ini Allah nang anunya menahannya tu, menyayangi orang beriman nih. Anu, kena minta pacu rantai itu, rantainya ganal, rantai pada ganal pada rantai jukungku. Bujur. Orangnya ganteng, ganal awak, seterek, bagus. Cuma kena kan Tuhan tu kada orang kafir, inya aja ngaku Tuhan, di dahinya betulisnya kafir. Biar orang adal iman sedikit aja dapat aja baca itu, biar kada bisa baca Arab dulunya. Paham diberikan Tuhan, paham inya kena baca yang itu. Nah, cuma kalau pina rayu bujuknya lah tahan lah, betulis saja kafir kena lah, kapara. Kapara di bahasa Arab kan bahasa kitanya kafir. Nah. Si Dajjal tadi. Dajjal tu manusia jua, Ya'juj Ma'juj manusia jua. Cuma Ya'juj Ma'juj ngitu di deh, satu kitanya 1000, kada kawa dipandiri, inya kada paham dipandir kita bahasa kita. Bagiannya bahasa Inggris. Bahasa Indonesia kada paham. Bahasa Arab kada paham dia. Ini nyarik banar aja tu, melata di dalam dunia ini kena lah. Mbah apa kena hilang itu? Nabi Isa dan Imam Mahdi disuruh Tuhan membawa ke atas gunung. Lalu rumahnya sudah terkumpul orang Islam di situ, dibawa Nabi Isa, Tuhan gaibakan kita, inya dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada kawa melawan, inya kebanyakan mana ganalnya pada kita. Itu Ya'juj Ma'juj. Di mana ada Quran, di Quran, di Suratul Kahfi ayat 94. Lihat di situ, Ya'juj wa Ma'juj. Ya, dari situ bacaannya, Suratul Kahfi. Ada tadi, nang kisah Duhan tu di Suratul Duhan jua, ajusan 25, ayat 10 dan 11 ayatnya. Baca situ mun paham. Nah, mun kada paham, batakun maknanya. Tapi dini ikam gin kawa baca. Sudah aku padahkan ayatnya tadi. Ai, di anu, di HP nang itu ada Al-Qurannya. Kalau ada maknanya, situ makna sudah. Ada apa aja ini nyamannya. Asa bisa aja baca Latin. Mun baca Latin kada bisa jua, apa pang ai. Wahini HP dia di Quran, sa-Quranan ada, nyaman banar wahini. Nah. Cari itu di ajusan 25, kisah Duhan, amun nomor surahnya 44, ayatnya ayat 10 dan 11, kisah Duhan. Kadap seduniaan jagarnya. Mudahan kita kada nemuni lah, cuma rasa kada mungkin lagi, sudah parak banar ya. Namun kita bisa jua pang, kalau yang mati dalam 1-2 hari ini. Lamun nang karanakan umur Galib, ini, panjang kalau umurnya mun handak menuruti kita. Aku sudah umur ini 67. Nah, jadi pada hak Allah Ta'ala tadi hidupnya kada seperti kita. Ada segala sifat ma'ani. Dengan ada hayat tadi, daripada ada hayat, ada segala sifat ma'ani. Manang sifat ma'ani, tahu jua kan, orang ini kan tapi belajar mau tauhid. Pada penting apalagi menghadapi Dajjal ngini nah, kada tahu arti tauhid, iih pian Tuhan ulun jua ai, jar, iya am sudah. Sekali kafir kada kawa bulik lagi kafir lawan Dajjal, kalau beiman lawan Dajjal sekali tidak bisa ada bulikannya, Pak Ji ai. Sekali bulik kawa ke Islam kada kawa lagi. Naudzubillah. Mabni ala sukun sudah. Artinya sampai ke mati kada ada bulikannya makanya ini kita gairi bila tak mempercayai Dajjal Tuhan. Parak sudah, siap-siap ngini. Siap-siapnya maksudku dengan babacaan kuati keimanan itu. Nah. Lawan mudahan jangan terdapat waktu kita ke Padang, Pak Ji ai. Ini berjalan di sini nah. Kita bulik, inya sudah jauh. Inya Tuhan melindungi kan. Orang Islam kafir, Islam kada apa-apa di sini. Lamun kena tak kawa lagi nang ulah percaya lawan Dajjal. Kada apa-apa. Boleh aja diterima aja tah. Cuma nang nyembah Islam kafir itu murtad ngarannya. Murtad orang Islam. Makanya untung orang kafir bedahulu Islam, untung kita. Pada orang Islam kafir, Islam pulang, selama inya kafir tadi itu nangnya dikodoi sembahyang puasa. Berat kalo. Kalau orang kafir masuk Islam, orang asli kafirnya masuk Islam, kada ngodoi nang selama kafirnya itu, biarnya membunuh abah kita. Mbah si anu itu kisahnya, nah ini tuh simpang lah, tapi sama aja, ya agama jua. Nang membunuh Sidina Hamzah itu Wahsy ngarannya, ingatkah di akhlak? Ai di akhlak ya di tarikh, Wahsy. Bah kemerdekaan Makkah dirabut Nabi, beislam. Nabi ni kada nyaman jua itu, supaya sidin kada kawa hilang nang seperti manusia biasa. Jar sidin, ikam jangan baparak aku lah. Kada kawa sidin membunuh marina sidin ya, marina nang dicintai sidin Hamzah, Wahsy ngitu. Lama-lama masuk Islam, tapi inya mah kafir apa, Wahsy itu kafir asli, diterima ai. Cuma Nabi benar aja kada kawa melihat. Ya kita ni kalau ada rasa garigitan ya minta tah bakas bunuh marina sidin. Sidin marina sidin, sidin Hamzah itu alahan rasa abah sidin. Nah, paribasanya toh. Lawan abah sidin kan sempat melihat kan sempat patuh lah Nabi. Nya semuanya ada hikmahnya tuh Din ai. Abah sidin dimatikan sidin lagi kadang parut, mama sidin dimatikan waktu sidin umur 6 tahun, kai sidin Abi Talib dimati waktu sidin 8 tahun. Itu ada hikmahnya supaya tadapat Nabi kada sampat tadapat, artinya lagi kananak. Ya kanya tuha kalau pina kada beiman, nah itu lalu kawa ya handak dimaapi orang bakas nyayangi ya kalo. Semuaan itu ada hikmah. Makanya kita lawan Tuhan apa yang terjadi apa harap mesti ada hikmahnya itu aja yakin nih Pak Ji ya. Ada. Mama sidin tuh ya kalo. Nah, jadi kita pun mendoakan mudahan mama dan abah sidin semuanya isi surga ya kalo orang mencintai Rasulullah. Jadi pulang kada tatamuni balik. Nah, jadi cuma tadi sifat ma'ani handaknya kita tahu kudrat, iradat, tujuh, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Jujur aku nah bisa jadi tinggal jua kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu ma'ani. Kadada nang tujuh ngitu mun urangnya mati. Nah, jadi sebagai syarat ngitu. Karena sifat Allah itu tiada bercerai, artinya kada berpisah lawan zatnya. Ya mana sifat kita jua yang tujuh itu maulah berpisah lawan kita di awak kita. Kalau ada, ada di zat kita bercerai itu setengahnya daripada setengahnya. Sebagian yang sebagian takarubut aja ada di zat sidin nih. Nah, dan ya kita nih dina melihat kena zat Allah di, atau Tuhan apa muka hijab ada tuh nang tujuh ngitu. Ikam nih melihat aja kalau aku melihat zatku awak ika awakku melihat ikam, oh sidin kada picak jar ikam, oh sidin kada tuli. Inya urang picak tuh nang biar kacamata hirang gin pinandu aja kita lain gayanya, gulunya pina karas. Nah banyanyi ringin ada kalau bahari napa nyanyi picak urangnya tunanetra maayat mintu jua lain kada kawa nuruti kita ngini. Nah, kita baiknya sedikit aja kacamata hirang karas aja awak kalau gulu-gulunya ini. Nah, jadi pinandu aja. Nah, apalagi padanya kada pakai kacamata hirang mungkin nah, lain mata pada urang. Nah, yang kayak itu kelihatan aja sifat tujuhnya ada di awak tadi lah, biar manusia aja. Nah, kayak itu juga ada kayak Allah kudrat iradat tadi. Dan tiada bercerai tadi. ya, daripada zat yang kadim salama-lamanya. Ya, Tuhan tu kan kadim, artinya kada permulaan. Salama-lamanya kada berpisah. Jadi sifatnya kadim Tuhan itu, dan zatnya kadim. Dan adalah hayat itu tiada takluk, ya, tidak ada gawian, artinya maulah sesuatu kadada. Cuma syarat bagi sifat yang lainnya. Nah, anam tu leh. Ya kalo, nah, anam, hayat itu termasuk anu jua artinya, termasuk sifat ma'ani jua. Nah, nang anamnya syaratnya ada hayat. Han Tuhan, anu, sifat Tuhan tu kita ingatakan bulik-buliknya gitu, jadi jelasakan aja supaya ingat. Biar dibulik-bulikan bisa aja kada ingat jua. Artinya kita kada baruntut nyambat apa sifat seperti kita, sifat Allah tu menunjukkan sifat Tuhan kada badulu-badudi. Aturannya kan hayat dulu. Mungkin sifat kita hayat kok dulu, mbah kita hidup napa nah nang kita nih. Lagi kita bayi, dangar dulu, wa ja'alakumus sam'a wal basara wal afidah. Tuh aku masih cucu pulang hanyar lahir, hanyar 22 hari. Makanya cucu nang ketiga. Nah, jadi aku kiawi itu nah, jar. Jar, matanya cari. Nah, itu dangar tuh, cuma inya kada tahu suara tuh arah mana, balum tahu lagi. Dangar dulu, kena akhirnya melihat model kambang-kambang gitu. Nah, karena kan biasanya coba men ada bisi bayi dipandirinya, cuma pandir bahasa inya, oko, oko, itu perasaan sangkannya ngitu nang mandiri. Bahasa kakanak oko, oko kalo. Oko, oko, ya mandiri ta. Nah, biasanya apa aja. An malihat tuh nya, mbah sam'a wal basara, hanyar, oh, kadang itu nu ucap, ini kai, ini abah, ini mama, ini nini, kaya itu. Afidah. La'allakum tasykurun, supaya kamu bersyukur. Yang ini nah menyukuri tumpulu sehat aja. Tumpulu hidup. Itu tujuan Tuhan barang itu. Nah, kita badulu badudi kalo hayat dulu, mandangar, malihat, baakal. Nah, bisa mencari itu di baakal. Dia pokoknya sudah ganal batakun. Ini ngapa bah, anakku aja bahari mati, nang mati maginnya inya mati kaganangan banar. Kalau lelucuannya nih nang ai, bah, anu, hantu tu mana lawan Tuhan haratnya bah, jar. Ya anakku nang meninggal gitu. Ya banyak bunyi takutanan ku urang lawan hantu. Jadi bah, harat hantu kah, harat Tuhan kah bah, jar. Harat Tuhan ja kok, amun kita kada tahu ja. Hantu tu Tuhan jua nang maulah ja kok. Bujuran kanak tu batakun, aku ja gin nang ai haur batakun jua lawan arwah abahku lagi ku halus. Sudah ganal kan tahu sudah, kada batakun lagi. Batakun. Jadi mapa menjadi kuitan kada bisa nerangakan di mana bah Tuhan, jarnya. Itu kisah pandita ada nang baislam. Anaknya batakun, "Tuhan kita mana bah?" jar. Tu pang jarnya, ada urang pendeta-pendeta tu ada bisi nang gambar Nabi Isa basalib itu, siannya leh bah Tuhan, jar. Han. Hanya si halusi pandir anak ngitu. Han, Pak Ji. Ih, dah mati bisa Tuhan. Yesus kaya nyambat. Han. Akibat anak batakun. Nah, jadi mun kita, mana bah Tuhan? Nah, mesti kita, lalu kita jelaskan nur tauhid kita, minta dah. Pasti anak batakun, nya handak tahu kananakan tadi. Ngapa mun kita kada siap memadahi anak? Namun bisa jua abah tapi tahu jua tungai minta tu takunakan kaya guru gin, gin di sekolahan lah. Nah, kaya itu di sekolah. Wih, itu bujuran jua sih meh. Mun kita tapi kau jelasin, inya sekolah di madrasah, takunakan kaya guru kina lah. Nah. Lalu inya batakun, jadi guru jelasakan. Nah, wajib guru menjelaskan apa aja, inya batakun kaya itu kananakan. Nah, unda gin kada tahu jua jar gurunya lah. Bah, cucuk. Yang diulah guru nang kaya itu. Atau sarik itu, lain-lain aja ditakunakan. Nah, lantaran kada bisa tuh kalau, nah, luput gitu. Nah, jadi tiada takluk si hayat tadi, artinya kada ada manggulah apa-apa dengan sesuatu, yakni tidak menuntut akan pekerjaan yang lebih daripada berdiri ia si hayat tadi pada zat, zat Allah maksudnya, itu aja inya, dan hanya ia mensahkan dah. Sahkan mun inya urangnya hidup ada sifat nang anam, untuk lo kawannya nang anam, mensahkan tu maafnya. Bagi sifat idrak, Nah, apa idrak? Idrak tu memperdapati, ya kan, mendangar, mendangar suaranya kalo, melihat, melihat bandanya, Pak Haji ya, itu ngarannya idrak, ngarannya idrak jua. Jadi mun urang mati maulah dapat cari ik, mendangar atau melihat atau marasa, kadada. Merasa masin, kita lantar hidup kalo. Rasa pahit, umpamanya manis. Adapun yang bukan sifat idrak itu tiada ia syarat pada mensahkan, seperti warna. Warna tu kan kada sarang dirasa-rasa lah, dan bau tu kada disyaratkan jar. Bau-bauan harum pokoknya lah. Tu kada harum apa, bau buruk. Wahini nang bau banar apa ni, Din? Durian, Din eh. Durian simpani di rumah, ada kulim mana aja ikam nyimpani bawah ranjang, naik aku. Takut aku indah ya merawa. Nah ya, lawan anu aja ya. Itu kada nyaman nang tapi bawah banar anu nang lain nang iwan kuini itu ngapa? Hambawang harum banar, tapi dimakan kada tapi nyaman gitu, tapi harumnya nyaman banar bau harumnya. Nah, hambawang aja itu jua. Simpani aja, keciuman aja jauh-jauh. Mun durian kulitnya aja kan di rumah kada dibuang-buang, harum aja. Nah, maka tiada disyaratkan pada zatnya itu hayat. Nah, nang bau-bauan warna tadi lah. Ke-11, sifat Allah nang ke-11, lampu nilai baturun banaik kalo anunya, portasinya, anu naik, anu, iya, nang mau marusak anu kulkas nih, anu kaya ini. Nah, banu barandah kira turun naik kada pol. Ke-11 sifat Tuhan sama, lain bahasa kita sama, sama. Sini bahasa ain lah habisnya bah mim. Jadi sami'un artinya mendengar. Artinya Allah mendengar. Ke-12 basar, melihat. Jadi Tuhan mendengar. Cuma kada sama pendengar sidin lawan pendengar kita, Pak Haji. Melihat sidin kada sama lawan pelihat sidin, pelihat kita lawan pelihat sidin. Apa bedanya, Guru, jar? Mun kaya ini nah, bunyinya nah. Tuhan kaya itu ja bunyi sidin. Anu bunyi sidin ja bunyi nang dangar sidin. Begitu pulang panglihat. Ini ulun melihat mikrofon ini hirang, melihat Tuhan padanya hijau, kada mungkin. Hirang jua. Mbah mapa bintang bidanya palihat sidin. Sidin nang lindung kah, nang kada lindung kah, nang halus kah, nang ganal kah sama aja, parak kah, jauh kah sama aja, Pak Haji, ada lindungnya. Itu mun warnanya ngini hirang, hirang jua lihat sidin. Nah, itu maksudnya. Pendengar mintu jua, kita nang kita dengar nang sedang lo, Pak Haji, kanyaringan, sunging, kagimitan kada dengar. Maginnya mun jauh. Mun jauh. Kada dengar kita, Tuhan jauh parak. Sama aja. Banyak orangnya beimbai bapander kaya pian bahari, Pak Haji. Di Mekah, orang babacaan, guru kalo, nah, labbaik Allahumma labbaik. Jar lain-lain lagam suaranya. Benar bahasa ini masing-masing bakasnya tabawa-bawa. Tuhan dangar satu persatunya mana. Wahini urang bahaji kada kawa banyak jujur, parai jangka jarak jua kalo. Nah, nang bahari berapa juta jar rajin pajar nang itu? 2 jutaan lo jar, 2 juta setengahan kalo. Nang dahulu ngitu, nang lagi bebas tadi. Nah. Han, beimbai bapander. Mengiau sidin, berdoa satu persatu, tidak ada nang rasa sunging nang muyak sidin. Coba mun ikam aja nih, kada saurang-urang, yo beimbai bamandiri aku, kada dangar tabalik aku. Bingung nang mana disinggahi pulang. Tabalik guruh banar, mun beimbai-imbai. Nang ada ni jana beimbai yo, nyambat ngapa kah? Beimbai detiknya nitu jua. Kada dangarnya nang ai. Iya nang salam di rumah tu. Anak tiga, ketiganya beimbai mandir umanya, muyak. Ya. Beimbai-imbai pang baganti-ganti bapander. Nah, sarik umanya. Bagantian bapander aja, entah kalo. Nah, anak banyak nih baja pada-padanya mandiri umanya, bingung umanya, tabalik sarik sidin barataan. Ulun pang bahari, ulun banyak dasanak baja. Rami banar. Kaya bakalahi-bakalahi. Kaya barabut-barabut. Mirik acan di nah. Bahari kada batomat. Nah. Anu, limau kuit dibelah wangi biginya bakalai lawan acan uyah tu aja. Sudah nyaman banar. Siapa tadudi, kadada lagi acannya. Buati banyu banar lagi, asam tu diparah-parah lagi buati uyah. Nah, kaya serapang. Nah. Nya nang nyaman acan tu nang dalam cobitnya kalo. Dibuat di piring kada nyaman. Nah. Lagi badangsanak di neh, nah, gitu. Aku ingat, wahini sudah tapisah-pisah sembahyang mati. Jadi kalau ikam nang anu-anu nah rami banyak dangsanak lah, artinya kada lawas jua aku kini kita tapisah pada-padanya jua. Dan berbakti lawan ibu bapa jangan bahirian. Ini untuk kita masing-masingnya. Ulun di hati ulun ja aja, inda aja, inda baalah aja. Kada lawas jua kita nang takarubut ni, kita pada-padanya aja kena, pas aja. Napsi-napsi aja sudah. Lagi dengan kuitan, kita demi kuitan aja. Membantu nang gawian di rumah ni karena maras abah, maras mama. Insya Allah kita jua nang tanyamannya. Sebarang nang nyaman nang pentingnya nang sini jua nah bahagiakan di hati bakala. Jadi nang ikam masih ada kaul dangsanak-dangsanak lah lawan kuitan mun ada untung banar, jangan bahirian sampai maruahi, jangan bahirian jua pulang. Nang saikhlasnya bujuran. Tapi baruhan cuma bagusnya padah aja. Jadi mun nyambuat buat berapakah nyambuat kada-kada. Nang lamun bagusnya pulang kemana nyaranakan baruhan tu mun badangsanak bakarubut jadi tanda kita rakat. Pada-padanya bagus jua pang, padang bagusnya banyak ja doanya. Tapi pintang karakatannya kira kuitan katuju balit kita rakat. Nah, inilah mun baruah babuatan sedikit sorang, nang penting bahabaran, bahabaran. Ini nyembari sedikitnya kada banyak biar yang pahalanya untuk kita jua tadi lawan kuitan, ngirimi kuitan. Nah, jadi jangan bahirian. Mulai di dunia jangan bahirian bakti kuitan. Basar tadi. Jadi mendengar nang 11 tadi lah, ke-12 basar melihat. Cuma jangan sama kita gin melihat jua atau mendengar jua kada sama pendengar melihat kita. Kita terbatas, kita lihat, kita dengar aja. Tuhan nang kadada suaranya gin didengar Tuhan, nang kadada bandanya dilihat Tuhan, tapi ada. Napa nang kadada bandanya man, tapi apa dilihat Tuhan, bandanya kada kawa dirasa-rasa, suara. Suara ini ada, tapi kalau kita merasa contohnya ada suara berikit di kasit, di CD. Ya kalau bahari kasit nah, nang dulunya lagi makanya nang ganal putaran itu anak nang kaya tudung panci. Ikam sempat melihat kok tampaian ada ganal banar. Nah, lain paja nang baputar ke sini kada. Ini tuh dulu nang jurang piringan hitam, nang mintu jua dina kasit jua. Ganal kaya tudung panci, besebelahan jua tuh nah. Jadi sebuting uluri, sebuting mutikin tuh kalau. Lalu diulahkan nang halus ini nang kaya bungkusan rokok aja tuh kalau bilang halusnya dahulunya aku melihat tuh nang ganal itu. Nang tadahulunya lagi pada nang ganal nang kasit tadi, anu, iya nang piringan hitam, bandak tuh jarumnya aja. Nah, wah rami banar dah. Nah, buhan Ida Lela bahari penyanyinya. Kan. Nah, Ida Lela aja ya kalau. Ha, Ida Lela suaranya kalah Ilfi. Paribasanya suara hebat banar Ida Lela tadi lah. Han barikit kalau di situ suara. Cuma mata kita kada melihat, mun Tuhan melihat, makanya kisah jar nang urang naik Apollo nih, Amerika, orang Amerika naik Apollo, naik ke sana, sekalinya suara kita nih nang itu kumpul di sana, terdapatnya kaum milah-milah suara mambil nang sabuting-sabuting, terdapat suara Rasulullah beiman turun, bunuh buhannya. Kan membawa kakak nang lain kena beimanan, nya kada katuju orang Islam. Nah, jadi ada nang orang Amerika nang terdengar suara Nabi kita di atas. Di atas itu terkumpul di jurang bahari sambatannya angin gena. Angin baku kurang aja. Inya di tangan antara langit bumi ya dengan gena di bawah di atas menarik langit nama menyedot di bawah bumi ya di bawah ini ada model si berani di atas ada ya di situ nah kita iya orang dalam banyu, dalam banyu ringan kalau kita nah jen kalau. Makanya dalam banyu itu batang getah sabatang kok kita mangkat inggan mangatakan permukaan anu banyu aja nyaringan di situ arahan lagi kita bahereng gitu kan nah makanya nah mun di situ di angin gena itu aja di antara langit dan bumi tengahannya. Nah di situ kumpulnya suara-suara kita ini, maka suara kita ini naik nih, maka kita sampai naiknya ke situ. Nah, Kita kada melihat pang, mun Allah melihat aja suara kita ngini, ada suara ngini, ada anunya apa aja, ada bandanya, cuma kita kada kawa mencapai, kada merasa-rasa lah. Nah, dilihat Tuhan dah. Nang ini pulang kada ada suaranya, kita kada tahu, padahal semuanya ini di Quran bersuara, daging tubuh awak kita ini semuanya, baju kita, tapi kita bersuara, nah, itu di Quran, di hadis ada. Kita kada mendengar, Tuhan mendengar, jar tapih kita ngini nah. Alhamdulillah, jar tapih kita, pian bawa malam ini hadir ulun. Ulun kena menjadi saksi pian di sana bahwa pian menghadiri acara atau ceramah malam itu. Nah, inya itu tapih kita, kita bawa nonton nang ai maksiat, bangsat, kurang ajar, dibawa ke sini, mudahan nyawa dikenakan corona, cepat mati. Kena-kena nyawa bawa pulang unda, jarnya. Rumah kita tinggalkan itu jua. Mudahan nyawa kan jangan bulik lagi kaya unda, unda takutan waktu nyawa di dalam rumah sini nah, kalau pina turuni bala, sekali unda kena, jarnya rumah, bujur itu nah di hadis. Kita kada mendengar. Nah, itu aja. Itu pulang mayat dibawa bekuriak, kita kada dengar jua, sing haja dangarakan dan dengar dan kafirnya manusia. Jar nang baiman, lakasi anjur unda, alam pada pengantin, di sana kawe-kawean malaikat segala bidadari nah, lakasi sayang, yang, sayang, yang, yang, jarnya nah. Siap bidadari menyambut aja. Nang maksiat, lakasi sini, nang ampas dan jajaknya, apa tuh, kada sumbahyang ini, kada puasa ini, jar. Lawan Tuhan, kada bersyukur, diberi macam-macam. Ya nang kemana nyawa purunnya, mau teganya, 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 jar. Nah, itu bujur nang kaya itu. Ya kan didengar kita ada orang kafir nang kaya itu. Nah, Tuhan mendengar begininya, sedangkan binatang nang dengar, ayam, kambing, cuma ya kada bisa ngesakan dua kita. Kambing sapinya, ya kan kita ini bisa mendengar suara apa, dari kucing dan ayam, kalau ditakuni dengar ayam tadi ngapa jarnya, kawa apa aja. Ya kita ke mandiri ayam. Ngapa orang tadi minta bujur. Coba kita kada bisa mandiri ayam. Nah, itu Tuhan melihat, mendengar itu tadilah semuanya. Hajin sedang, Pak Ji. Nah, artinya melihat, jadi ingatakan tuh ya, palihat Allah kada sama lawan kita, pendengar Tuhan kada sama lawan kita, kita ini sambatannya nang sama, tapi kada sama semunyaannya lah, babaya ini sama. Maka wajib kita etikatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sami'un, artinya mendengar, lagi basirun, maha melihat. Arti maha tu melihat banar semuanya. Yang tiada mendengar dengan yang mendengar dan yang melihat tiada lenyap daripada pandangan, bisa hilang kada. Segala yang didengar dan jikalau tersembunyi dan tiada lenyap daripada pelihatannya. Biar tersembunyi artinya kada lenyap tu, kada kelihatan aja. Langit situ aja rombang sudah. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tangkitan keluarga kita, mudah-mudahan kita sekalian mati Allah mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam